这个是阿加旺，不需要用太多。roasted ajwain. So morning like it. 在早 Just eat 晨， tightly. 老师直接嚼就咽了。 Or morning. In the morning， 在早晨直接就是生着吃阿加旺， Yeah. Then take a hot water. 喝热水。It's good of， You have 啊 finish. 它是对脐轮有好处的，对我们打嗝儿，整个的宦海，对我们打嗝儿有好 This is 处。 normally in our kitchen we put for eating. 也可以就是用开水冲它那样喝， This is the one that we use ajwain. 这是阿加旺的一种用途。 You want to taste? Yeah， Little bit. 老师问我要不要试一下。 If it's raw, it's difficult to eat. A little. OK。老师说，就是如果你是第一次尝试这个的话，你可能会就是不太接受这个味道，所以你少来一点。 This is the raw and the roasted. This is roasted. This is the raw. This cannot be eat. 哦，这个是生的，这是生的，不能吃。So this one， We do here and little bit on fire. Roasting. OK，I see。 Little bit roasted. 就是把这个生的放到平锅里，然后用 Roasted 火 and keep it 稍微煎一下， tight. 它就熟了，然后你才可以直接吃。这个生的不能直接吃。 This you cannot eat too much. 我来试一下。 Okay. Tastes nice. Taste 有一种很奇怪的味道，但是可以接受 tastes。nice, no? 但是嚼到最后会很香。OK， Yeah, very good. This cannot, no. This is for the OK，I see，I see。生的不能直接吃啊，同志们。 I need some water， 我得喝点水。老师说让嚼完这个以后喝热水。 I do a little. We do. 老师有一个专门的小平锅，就是 Nothing, no 做 oil, 这个。 nothing. Just put this on one 这个小平锅别的什么都不做，只是把生的阿加旺 and you keep. 给它弄熟了，然后再找另外一个罐子装上。 Yeah. I think this one goes there in the kitchen over there. 这是我们的早饭，老师喝的是咖啡。 You cannot put here.